Sana amadi nungsiba mi ama hektana saba ngamba sana mi ama hektana phangba ngamnadaba nungsiba aigi nupana aigi damakta sana sabiba aduga aibu nungsibagi nupi ama sulonba madusu masagi vote masing henabagi damaktani adudi ma mathanta ki khanba wakhal natra aigi nungsibana kadai natraga aingonda di haidokpa ngamdana imitsida icha amata udabasida tamona nupi lonbagi wakhalsi la ira Kelin fring fring chongduna aidi su ya yaroi haisini sangaba natrasu aibu kadai dano ma pubidaba yaroi hauzima magi mataududa nupadusu nokningduna Itaima gi dauna oirini sauranu itaima Romeo yare nangsu na thau tawjaruro Kelin nangsu yare nafi na rol do hongro Seliga Ningthouja na nungaina laiminaramo aisu hospital duda haifetang yaurudradi nungairaroi Romeo kana dano phone tawduna thokirami Kelin na kaino asengbai chatkhre haiba da ai laki haibane haiduna ningai tawduna kaplami tumina yengduna lairamba Selisu magi matawdu yengningaktabadai yare he yam yengningde mi simina yawe haise tadro nathamoi ludabaine chatlamdai daw yazadrido nasana khangjawo hairamaga magi kada changki Kelin dress ka amta hongoi da ngasidi ai I yam kaida photo copy sana lairuge Nongma Sakhiga Seliga makoina yenguba maibidugi manakta amuk laklami Sakhina nahan gi jibado adu nataba jiba ataidi changadra yengbiyu amuktaga maibiduna kai kaino khara yenglaga hairai laine jiba ama hadakki sidi suksoi soidoi mande he Seli as kaino haise nahan ge dugumbaro amta phajana yengbiyo Maibidu amuk karino amuk yengkhraga Selida haifet amuk yengkhalaklaga karigino nasada nungsuk nungjanaba ama phauribado nupi macha jiba asibo hek phangjaba matamdagi nangi awaba nungaitaba loina mangkhragadabani karino asengbagiro Somdana Kelin gisu thabak mateng pangnabani haiduna maipakpi kaubi khara ahandi oirabi nupi ama mamana tharaklami maipakpina yam phajaye mi konungdu mangairi noigi yumsidi bema adubudi namauna khanbani dana ine nangdi yumsida leibadagi nasak na chuga yam thoe yam phasa thoame ine sima haiduna harauduna nokcherami Ado noimo ahandugi thabaksu aina tawdoiro tawroi tawbiyo su haide magi su leisabi macha ama leijabane inegi thabaktine aigi mateng pangba khaktani kaisu tawningai leiteda atai thabakti nangi mateng pangbabu nangna thabak oina lauri adubu thabak chingbro nanedi imaugi thabakta tawdana la isidi Aigi thabak haise khwai maru oina inina tawdoise kadai da kari ngangnage haibase inina ingonda tambirakadaba adudi aisu khangi kaino ado thagi paisadi khara yamna piyu ko ibema inina haiba paisa do aina adom pidoine Seli makhoi anina ngangnaribadu loina tarami magi kada changaga wakhal munna khanduna ungduna leirami Ai hausi kari tausige Tamo so hausi fawba halaktri tawrise ai tumina leithopadi chumde Mamana mangoda haikiba wahaising amuk ningsinglami Nongma manina haikiba wa ama chekti chekselo ibema nangi angang yaudringaida magi hana yaurokchani adumaini yaukradiko nangi nanemboknasu mana hena luna tawkhidoine
yam thuna doctor ga tana horoko amuk su ningsinglami lai yengbada hairakhiba ibema jiba asibu hek phangjaba matamdagi nangi awaba nungaitaba loina mangkhragani he taibangbu sembiriba mapu nachada pangal thauna pibiyu haina mathanta sonjerami Mathangi numita Kelin makhoyi kada nupa amaga unaduna wari sanaduna leirami Kelinna sungsoi soiraroidabani aina tawbadabu soi haibro itaima na soidana makhara sinbiu ko paisa dubudi aina dum thinjaraage natai mana nangi tamoda haudo adoine aina hairadi loirabani ibe sana haipetta duna leirami Kelinna paisa duda sohelakano hoi taima ai ngasi nong nini sida soidina thinjarake adudi ai amuk yogjaragi taima ibecha seligi kada prap changduna tahauriba pumnamak tamlami selina asengbairo nangna hairise asengbane nahan su laambane adugi nupado thabaki wanomba maga su hana khangnaba male fare nangsu nangi na thau tawjaruro Seli ngai hak wakal khantha auduna leirami aina pangthoki khanba thabakti yamsilak tawri ahan akonda ngai salae Nongma Kelinna thabak ama chatluraga halakpada imungdo irang langna duna leirami Sakina kari matauno basibo Nahandasu lana ma loikida ngairi kari no banang na tawri sibo ai da sijaninge da ko mayam sina nangbu kamai na ngang na khini loire jibani ne jiba handakti ai jiba ga matta changba pamjadre Kelin grong chensela ami Kelin kaino kanano tawri sidia kanano haibani nupi sida he nupi nang kanano ha Nang kanano ba? Romeo, noy amta ngai ko haiba. Ai warido, ai phajana likhi ke kaidorage. Ma se ai na thengnarakpane. Ma gi ni haibada kanamta leijadre. Marai bak yam thirabane. Romeo na phajana wari liba loidringaida. O, tamona marai bak thiraba nupi mayamgi marai bak phaliba pukchil chawba mantri. Pukchil chawida ko. Ho Tamo Romeo. Adudi lamdam sida lairiba marai bak thirabi mayam se loina lawro ibema nangbu puragliba nupa se aigidi nupa ne kamai tawsige Seli Kelinda amuk onselaga aduga nangna chelakhiba nupa sisu aigi nupa leibak miya mamangda chawna lohongduna lawkhribi aina Tamo Romeo gi Seli nupi anawbududa amuk onselaga nangna kari wari amuk leibagino ichemgi ibema ama sibudi Facebook ta message ka yam thandara e hai nangna kaidonara aga lawra ino Romeo da amuk onsanduna Tamoa lonla kadawba walibo oiradi ngasi adom pula pusanbiro as Celia nangna marolama noi wari se amta ta kho kaidorage Kelin yare aisu loina khange kaidorage nangse nupi yam chopa nupane su khange Seli nangsu haujikta chakpa phaurakpra nang lakpada ai kayam chaamni khallo inaw ibema sakhenbi nupi asidi tuminna bulairi nangna chelakpadudi nangidi nachinsu yauribani yam chakpani nangsu khango Kelin aiga magadi yam khetnai daiche masinu pase mase nupi yam chope mana message ta aibo kai haurine aina pigadoriba voter gi masingdo sana oina sabidoine kaina sanabu pamdaba nupi bu kana lege aina lege khana leke bana tie o lege khana leiba nataba adugiro nasana nakhongna thongna chelaido chintibi Romeo as yare kaidorage nakhoi aniswa angang mamangsida aigi wari se amta ta kho kaidorage aina mase nupi adu yamna ingna mayam amukta ngai biko aigi wase amta tabi ko
ai tamoga mari amta lainajade. Aina sida lakibasisu tamogi nupi oirage khana lakibasu nate. Adubu ngangnariba mayamsi loina taraba matungda ngasidagi ai tamogi nupi atombi oiragena chap yungna khalanbire. Makhoi pumnamak nupi duna adumna hairakpaduda ingak ngaktuna chap lepnaki. Aigi ming Tracy. Ai arapa khungangdagini. Aigini haibada kanamta leizadre. Ai Tamo Romeo ga ngasi khakta thengnajabane. Hanasu thengnajarakdri. Laibak thiba thodok amadagi Tamona ibu kanbirakpane. Yumsida ai thabak inkhangda mateng oinaba aibu yumsida purakhibani. Adubu ina masingi wahai loina tajaraba matungda ai Tamo Romeo gi nupi atombi oizaragena chap yungna lepsare aibu waraubinu. Romeo su pungak ngaki. Kaino nangna harido ha? Kelin, chap yungna lepaga yaro amta hoji. Yungna lepaga yaro ye. Da, nupi se amta yam tuna tindoko. Tinkro haisiniko. Saki, kari matauno aibo. Kari lilano aibo. Masibu hekta oiba yaribo. Ha, kari no ba icha ibu nangna taurisibo. Ibema, mi khangnaraktringaisida nayumda thillage. Ima thinge lao. Tracy, thinminaba yumduna hena leizakidre ima. Imung sigi mingchat soktanaba wawa kaisu lauthokpigano. Leibaki famnaiba oibiriba Tamo. Aina si hai haiduna waraubigano. Tamona nungsibidrabasu. Aibu Tamogi loinabi atombi oina lauksinbiro. Kelin, imai pima. Yam ngamme, masigi nupisi kamai tawniya. Sally, nanga karisu henaba natte. Tracy, ichema ani maksu saugat pikinu. Ichema aniga Tamoga gi marida nanau karisu yecharoi. Kelin, da, hayo. Nupi sina sumai na ngangalisi kaigino haiba. Nang nupi kayang pamge ha. Botar kayang pamge, ay pige. Nupi samta tindoko haiba. Tracy, Tamo, ay na haizabudune. Ay gidi kanamta laizade. Laibak thirabi, ay bu Tamo na kanbirakpane. Ay bu amok awafamduda, amok tahanbirano. Romeo makok paiduna. Karino ina tawdoise. Pukchel chawrubagi iral oidoira. Sally, pukchel chawbay na tiye sidi. Nupi chokman bay ne sidi. Sally magi kada sauduna changkirami. Romeo lauduna lehawi. Sibu ay naro. Ay di maga nga sitang tingnadang ngairiye. Tracy, lao. Nang tilalage. Nga sagi mapamduda. Tracy, ay bu patraba singdugi kayata. Amuk tanana ba? Aduda amuk tinbirage haibiribra. Ay bu kana laiti haiduna. Ay bu. Romeo, adudi ay kay daw hari no ba? Laibak irangi matas hari ngay sida amok. Tamo na ay bu, yum sida laibagi ayabaduda pibiyo. Ay gidi, laifam amata sulaizade. Kellen, ibe ma, nang napamanu pa ama hekta khalo, na khud thindu na tao, na pige, yum sida di laibirano ibe ma. Tracy, nupatiyo harasu, yum sida itizarege ba ay. Ado, Tamogi nupi listagi ay mingsu Tracy na adum yawan biro. Sally su fat tholakduna. Hoy phare, nang sulairo. Tamogi nupi collection se kayam collect tawba ngambra yengasi. Ay na serial number 1 tare ne ko. Sakhi makok paiduna phamtharami. Kari matawno ne aibo. Sally, Romeo ladies collection na ama hangasi. Nupido kharaga pusinbirao. Hayeng wai bhot kadrasu sebadi watana ba. Tanjaduda Romeo gi phone la ami. Romeo na, yare, amtu tumina layo se. Phone paikhatlaga. Hello? Hoi, ay lakcharage. Aido kendrada chatluba adugine. Hoi. Phone thamaga. Ay chalokige thenge. Romeo su hatu thokirami. Mapanda magi escort singdu kaukibagi makhonsu tarami. Sally lauduna. Horen halakpadasu ama mo pusanbirao ko.
Selisu makoisingda haifet yengamaga magi kada changkhirami. Kelinsu Tracy da yengamaga hairamaga magi kada changkhirami. Tracy ingak ngaktuna yengduna leirami. Amuksu nokningba phawraktuna haifet momon noklami. Onthokhlubada Sakhidi sofaduda haifet ngaduna makok paiduna leiribadu urami. Tracy na ima nachabu warobigano. Sakhi wa machet ama phau ngangdana magi karomda changkhirami. Tracy mapukningda khalami. Angakpa imung haiduni ko. Somdana Sakhi magi karomda mapuroibagi photo yengduna kaplami. Moi babu nachanupa angawbasigi kumhaisibu yengba nungaibiribo moi babung. Moi babung na CM oiringaida vote kanabani haiduna ai khangandana lam khudingi nupi thamkibado. Nupi singdugi maning thungnaba hotnaringai vote kakhidabado. Nachanupa sina amuk mahut sindoraba kainom taurene moi babung. Numidangda Tracy Seligi kada tapna changlaklami. Seli du ungduna leirambani adubu Tracy ubada masu khangduna khanglaw lawraklami. Kaino nangai kasida kaidoba changaino ha? Tracy yam tapna. Ichema amta tapthabiyo. Ai ichemada wafam amta singdok chaningdana ichemagi manakta changakpani. Kari amu haigi haino ha? Ngasai aina haikibasing adugi aibu warobigano. Aisu nupine ichema. Nupi amana magi mapuroibana atopa nupi ama pusalakpada nupi dugi thamoida chakliba maijakto aisu khangi ichema. Ai Tamo Romeo da tasingna leigena di khankiba natte. Tamo Romeo pukchel yam chawba nupani iche. Amuksu rajniti walagi haunaba amuk masa mathantagisu yam khanba oi. Ngasai iche amadugagi wahai mayamduna khangjabani. Aduda karino nangna hainingise? Aibu warobino iche. Aina haijaningise. Ai Tamoga leminadrabasu Tamogi nungsi mityeng makhada leitrabasu ai ichegi mateng soidana pange. Iche da phawriba chainado masu khangjasano. Ai ichegi makada yecharoi. Aibu hek pokminaba nanawmakni khanbiyo. Seli Tracy na adumna hairakpaduda yam ngakna yengduna leirami.